Shalom Mamanginang, tapuk kama perminggota mare de mahita.
marhite-hite goar ni di bata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di porbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Edehon hamuma di Jehovah edenay baru, ay nunga di pabain ibana aka halongangan, nunga di pabotohon Jehovah hatuaon na, nunga di papatar ibana hati goranna di adopan ni aka naso tumadako, nunga di tupahi tanga siyamuna na badiyai ibana. Haleluya. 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 Martangi ang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami, namandok mauliat dohami tuho, ala ditaluhon ho, dosa dohot hamatean, marhite-hite hamamatemi, ala disodangi ho tanoman nami, asa marpakirimon na mangulu kami, ala ni haheheomi, dang pola bemabiar kami mida hamatean, ay hodo ulu nami, ruas mudo kami, di paucat hodo kami sian hakolomon tuhati uron, sian hamatean tuhangoluan, atong pargugoy mahami, mamuji dohot mangoloy ho ari-ari, pasangapon ho di bagasan ha porseaon na mangulu, pay masahat hami tulabungmu. Amen. Mari di mahita. Oh Jesus, hahulungan sa tatang pamilya. Oh pangulingan namin, oh pinihawiya. Sa lunang mabuhay, ang ating Diyos mismo. Laluan masiguris, ay najagut pangulin, pangulin, ang aming unsurin. Tatangihon mapatik ni debata, ima patik patuluhon dohot lapatan na, dang jadi dohonon goar ni debata, yang go soture dalan na, ay hona uhum na dosogot, akka na marsineang di goarna, dia do lapatan ni i, oddo, ikod dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana, asa unang hita olo mamurai, manang manolon-nolon, manang marujar-rujaran na roa, manang mangaci, marhite-hite goar ni debata, ay di natarsosak doho di tangiang, doho di puji-pujian do si dohonon goar ni debata, ido sahatna atong rap mangidugugu mahita, tuadopan ni debata. Mari di mahita. Tuhan jujur
Tatopotima dosata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan jala ama para siroha dang lomoroham mida hamatean ni pardosa mula manian parjahati tumadiko dalanna asa mangolu ibana ido dipangido roham alane i ubay dipangido hami sai sudati matorutorum asa unang mangonai betu hami sai sesa sudedo sanami asa mangolu hami di bagasan asin roham sai pargogoi mahami asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesaan di dosa para siroha jala pardengkan basa do Jahoba laba tarimas jala para siroha godang dang dibai tuhita hobar tuaka dosata jaladang dibaloso tuhita hobar tuaka hajahatota songon asini rohani ama-ama mida aka anakna asini rohani Jehovah diaka na makabiari ibana hasangapon madidebatana di gijang. Amin. Mari dimahita. Hatani debata turpuk epistel di minggu sadarion ima natar surat di 2 Tesalonik tolu ayat sada sahatu ayat 12 tajahama marsikan soreng akup ni i tangiakon hamu mahami ale akadongan asa marlojong hatani Tuhani jala marsangap songon nadihamu. Alai hapo saddo Tuhani patugon na dorohamu jala ramotan na dohamu maralohon na jahati. Sai ditugu-tugu Tuhani marohamuna tuholong ni rohani debata dohot tu habengeton ni Kristusi.
Ai di boto hamudo manang songodia patut tiruon muna hami ai dada songon na somaradat hami di tonga-tonga muna. Dada na somarsahala kami niyan, alay naing pajongjongon nami, diri nami, tiruad di hamu, asa di huton hamu hami. Ai terbegidu tu hami, adong do deba sian hamuna, naso maradat parangena, akan so mula ulaon naso si ulao do tahe di jama. Ido saatna martua do akan atu mangihon hata ni debata jala no piopsa. Amin. Mari dimahita. Tidakon maha porsiautai songon nahina tidakon didongata saha porsiaon di sadog portibion rak mahita madog au porsea di debata Jehovah ido ama pergugu na suatu dosan na tumo palangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sesadai ima na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabe sia tordi porbadia andorang suhabubuhan
Ido tuhata na tumao na bernit di panguhuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hawa pinor silang na tua tu banua toru dung ditanam na mula mangulu diari patuluhon na manai tu surgo lahondol tu siamu ni debata Jehovah amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea ditondu porbadia jala adong seda huria na badia huria hatopan halak Kristen akka na badia dohot dia sisaan ni dosa dohot dia hatai na mandok mula mangurul sogot daging ni halak nong mate dohot dia nguluan na surasuda. Amin.
Kor gabungan.
Titing nama ragam di HKBP Cinta Damai, Minggu Kantate 3 Mei 2026. Nah parjolo gor minggu dohot topik ni minggu. Gor ni minggu tasadarion ima minggu kantate endehon hamuma di Jahoba edenai baru. Dohot topik minggu marede tu Jahoba. Nah paduahon sosial huria. Di minggu tasadarion pasahat sosial huria dohita songot dalata mangurupi dongata. Nah di bagasan parsahiton. Tapasahat mai di bagasan lasni roha tupoti na pinarade ni huria di pitu masuk dung sidung permingguon. Nah patuluhon pelean bulanan. Di minggu nanaengro tanggal 10 Mei 2026 pasahat pelean bulanan dohita tu bulan Mei 2026. Tapasahat ma peliata tujolo di bagasan las niroha songon mauliate nirohata tu debata. Na paupaton evangelisasi kor naposo bulung Maranata Resort Cinta Damai. Di minggu nanaengro tanggal 10 Mei 2026 di permingguan pukul 8 dohot pukul 10 wib patufa evangelisasi kor dohot bajar makanat do yana kota naposo bulung Maranata Resort Cinta Damai. Songon dalan nasida mangido pangurupion sian hita laho pelunasan pembelian rumah dinas di HKBP Maranata. Las marohata manupahi dohot memesan bajar nasida. Palimahon pertanyaan naposo bulung HKBP Cinta Damai. Di hari Sabtu nanaengro tanggal sia Mei 2026 di patupado pertanyaan naposo bulung di bagasni yana kota Hotman Siboro dohot Hotmian Siboro maringanan di jalan Gaperta Ujung Gang Beringin sinosohon ma sude naposo bulung ni huriata asaro tu pertanyaan ni paonopon nasorang. Nah di hari Senin tanggal 27 April 2026 di basa-basa hotu hatta dosada danak bawa di keluarga ni Amata Delius Fridolin Marpaung Inata Widyaria Boru Silalahi Sian Komplek Dimension B5 Gaperta Ujung Sektor Opat Hipasdo danak nasorangi suang songoni nang natorasna papituhon sumbangan bunga altar. Sumbangan bunga altar di minggu tasadarion imasian NN. Mauliate ma di pasahat uriata tu na pasahaton sumbangan bunga altari. Bawaluhon perhalado ruas namar sahid manang pemulihan. Na parjolo Nurmala Boru Sirait. Perawatan di Rumah Sakit Bunda Tamrin sian sektor Tolu. Na paduahon Ganda Tua Manulang, perawatan di Rumah Sakit Advent sian sektor opat, napatuluhon Indah Yenita Sibagariang, perawatan di Rumah Sakit Sundari sian sektor Walu. Naparpudi, selamat ulang tahun. Sude perhalado dohot ruas ni huriat HKBP Cinta Damai Resort Cinta Damai. Pasahaton selamat ulang tahun. Hatu tubuh dohot perbagason tuhamu saluhut parhalado dohot ruas ni huria mulai tanggal 27 April sahat tanggal 3 Mei 2026 sadarion. Saya diramoti tuhatta mahamu di lehon gajang di umur jala tuhatta ma nama masu-masu hamu marhite-hite pasu-pasu partodion nang pardagingon diaka ulaon muna. Torop nina berulang tahun di mingguta sadarion 30 halak naparjolo amang sintua Johnny Robert Tambunan SE tubuh 2 Mei 1950 lalu umur 60 tahun sian sektor 12 na pa 30 waluhon Adrian Kof Matthew Sihombing tubuh 20 walu April 2020 umur 6 tahun sian sektor sada. Saya diramoti tuhatta mahamu di lehot gajang ni umur dohot di pasu-pasu maaka di ulaun muna. Hata ni tuhatta mandok di poda opat ayat 10. Saya tangihon ale anaha jalajakon ma akka hataki.
asatabba diho akataon ni ngolum. Songon ima titing nama ragam di minggu tasadarion. Kor ama Eksaudi. Mari dimahita huhut papumupilian. Ende
Debatado namang gonggoming hami di bagasan pardalanan ningolo nami. Alani ita mahami marulupulup mamuji dohot pasangapon ho. Mangedehon habalgaon mo. Alani pamasu-masuon mo di hami Tuhan. Dang diluaso hami tapsuladit. Alay boy do hami. Bolas sa hatuminggu na pinarbadiaan mon. Bongot hami lau mamuji pasangapon ho. Di bahay ni Tuhan. Nungahwe dehon hami habalgaon mi. Martangiak pasahaton puji-pujian nami. Dohot laho majalo hatahanguluan na siyan hoy. Alani Tuhan. Ukap marohan ak pikiran nami. Jalaw nang maparlaw tunadaw. Asahibul bohan nami tod dinami. Laho makanguluhon barita nauli na naiksaha di bagasan ngulu nami. Atong sesa jumolo dosa nami di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Nung martangiak kami tuadupan muna badiyay. Amen. Hurian itu hatta damang dainang nang dihitana hinaholongan itu hatta. Selamat hari Minggu madita saluhut na. Shalom. Salam sehat amanginang. Songoni nang naposo ate, sehat do sudah naposo tahe. Oti do naposo onate, berarti hari Minggu manugu na sugutan na sida. Mau lihat ma ala sehat tita di batu hatai. Barita nauli dihita di Minggu kantate namar lapatan edehon masada edenai baru di Jahoba imana tarsubat di 2 Musa bidu 15 ayat sada 1 ayat 15. Tetapi yang pertama saya bacakan di dalam bahasa Indonesia. Anon responsoria mahita majaha di bagasan bahasa Batak amanginang. Tajahama hujahahami ma. Nyanyian Musa dan Israel. Pada waktu itu Musa bersama-sama dengan orang Israel menyanyikan nyanyian ini bagi Tuhan yang berbunyi, baiklah aku menyanyi bagi Tuhan sebab ia tinggi, luhur dan kuda penunggangnya dilemparkannya ke dalam laut. Tuhan itu kekuatanku dan masyurku, ia telah menjadi keselamatanku, ia Allahku, kupuji dia, ia Allahku, Bapakku, ku luhurkan dia. Tuhan itu pahlawan perang, Tuhan itulah namanya. Kereta Firaun dan pasukannya dibuangnya ke dalam laut. Para perwiranya yang pilihan dibenamkan ke dalam laut Tiberau. Samudra raya menutupi mereka ke air yang dalam. Mereka tenggelam seperti batu. Tangan kananmu Tuhan mulia karena kekuasaanmu, tangan kananmu Tuhan menghancurkan musuh. Dengan keluhuranmu yang besar engkau meruntuhkan siapa yang bangkit menentang engkau. Engkau melepaskan api murkamu yang memakan mereka sebagai tunggul gandum. Karena napas hidungmu segala air naik bertimbun-timbun, segala aliran berdiri tegak seperti bendungan. Air bah membeku di tengah-tengah laut. Kata musuh, aku akan mengejar, akan mencapai mereka, akan membagi-bagi jarahan. Nafsuku akan kulampiaskan kepada mereka, akan kuhunus pedangku. Tanganku akan melenyapkan mereka. Engkau meniup dengan taupanmu. Laut pun menutupi mereka. Sebagai timah mereka tenggelam dalam air yang hebat. Siapakah yang seperti engkau di antara para Allah? Ya Tuhan, siapakah seperti engkau? Mulia karena kekudusanmu, menakutkan karena perbuatanmu yang masyhur. Engkau pembuat keajaiban, engkau mengulurkan tangan kananmu, bumi pun menelan mereka dengan kasih setiamu. Engkau menuntun umat yang telah kau tebus, dengan kekuatanmu engkau membimbingnya.
ke tempat kediaman-Mu yang kudus. Bangsa-bangsa mendengarnya, mereka pun menggigil kegentaran menghinggapi penduduk Filistin. Pada waktu itu gemparlah para kepala kaum di Edom. Kedahsyatan menghinggapi orang-orang berkuasa di Moab. Semua penduduk tanah Kanaan gemetar. Demikian tajahama secara responsoria di bagasan bahasa Batak. Ede puji-pujian Israel dungi dia dehon si Musa dohot. Hala Israel ma ede on di Jahoba akadidok nasida masongonon. Marede ma auto Jahoba ay marmulia situtu ibana. Hoda dohot parsihudulna diusopon tu bagasan laut. Jahoba do ulu balang bolon, Jahoba do guarna. Akalung do makukupi nasida, lonong do akanasida, tutor songon batu. Jalamar hite-hite hinatibul ni hasangaponmu, di siapon ho akan namangaloho, dilaluhon ho parpiar-piar ni rimasmu, manudahon nasida songon durame. Dunginin na musuima, liliokku takupokku manasida, bagiokku mataban, sobu marohaku midanasida, upatokku mapodakku, siaponokku, siaponon ni tangakku ma nasida. Ise masongon ho ali Jahoba di tonga-tonga niak kadebata. Ise masongon ho marmulia di bagasan habadiaon. Nasokal marpuji-pujian nama bahen halongangan. Ditogihon ho marhite-hite asi-asim bangso na pinaluamon. Di patolhaso na sida marhite-hite hatogaonmu. Tu bagasan inganan ni habadiaonmu. Imayanggo sahatna. Hurian itu hatta moloridok marede konta domino edehon masada ede nai baru di Jahoba. Ima pabuahon las nirohan ni bangsoi mangolopon hinadinggan ni pabahinan ni debata. Nunga markontan napum nakin ima puan ina Jumat korgabungan dohot ama ek-Saudi. Suang songoni naghita mangolopon pabahinan ni debata. Allah dengan semangat dang mungkin atong moloridokon hita disuruh mangedehon edenai baru lapatanna gabe endehon endenai baru alai martukoli sang ibana molo disuarahon barita nauli di bagasatikion mangolopo dengan bahasa ni debata naung sahat tu bagasan ngulu ni hita akana persia diguarni tuhata. Taida do papahinan ni debata tutonga-tonga ni bangso ni debata. Ima hala Israel. Naung ginosagosa ni halak Mesir manang termasuk ma Raja Firaun. Pola 3 tahun tayak kamang kainang. 430 tahun liling na.
Hapi jol maswadong na mangulo ng gwapala 150 tahun. Di partikyat ta sinuaingon. Ang guna jolo sa hatupiga tahiya kamang kainang. Sa hatus 600 siya tahun. Ima na yung 1,000 tahun na may na. 4 tahun na yung maasahurang 1,000 tahun. Ima di pardalanan ni bangso ni debata. Molo di dok mangedehon ede ni Jehovah. Sude do jol mamakalo mohoni. Ima di ngolu partodion. Dangadong di dok konatong molo ngolu pardagingon. Nasonang dohitana dua ima ngolu pardagingon. Dukoni molo ngolu pardagingon. Bohama na mabahin sonang ngolu hadagingon. Alasongon nalas bohana di dehon ibana marupani. Sada ede na mabahin las bohani ibana. Semanga maibana. Alang ngolu hadagingon dipake ibana. Alay say gumodang dojol mana mangedehon ngolu hadagingon. Sian ngolu partodion. Songonin na juma nakin. Wida sampai semanga na sida. Mangedehon endey. Alabwa. Tahida ma. Pabahin ni debata di bagasan ngulu ni jolmay. Songonidon ng bangso Israel pe. Ay. Dangolo hiyar Raja Firaun paluahon nasida. Ala maceriko dogogo nasida tinaga nasida. Di pembangunan di tonga-tonga ni bangsoi. Di bangso nasida. Ay mololaw bangso on dangadong beparkarijota. Tapake ma. Alaya dong do, otak bebal, otak bodoh. Gak usah digaji asal makan. Adong do di partikyat ta sinuay ngosongoni. Asal mamanga sonang ngulunay. Songoni don nang natay dari son. Alay ala nung alam tu hatina. Majow-jow mana sida tu debata. Ida benadidokon. Dipakulingi debata si Musa. Nung ngahutangihon pardangolan manang anggu-hanggu ni bangsoki. Ala ni buan mana sida. Mulak tu tano kanaan. Imasonang ni bangsoy. Tano ni halak Jebusi, Peresi, Heti. Naso inganan nahian. Gabe inganan ni bangso na hinaholongan ni Tuhani. Asa marasonangan na si dari si. Asa marulupulop na si dari si. Asa mangedehon habalgaw ni debata. Taida mana sida muse. Dangolo Raja Firaun mangaluas na sida. Dukpe di pa tupa debata tula 10. Tarlumobi ma tulah ke 10 anak sulung bangsa Mesir mati. Termasuk ma anak kon ni Raja Firaun. Ah, nga salah biyon. Berarti ay holong datong rohanan di anak kon na. Ikon tapaluas manasida borhat. Tole mula mahamulah mamu. Dipaluas mah. Jadi dung saat nang madapoton laut Tibera manang laut Mara. Bah, songon namin nyesal na sida nang dilojong muse. Bangsoi pengatahutan. Bohana mahami. Ikon mula muse tutano Mesir. Gabi budak na sida mahami muse. Molojol mana bijak. Isi maulo budak. Alay molojol mana so bijak. Budak petaho songon nauro kesenekani. Asal mamangan. Ima molodang martangi yang tu debata. Hape di palua debata do na sida. Ido ubahin na boy na sida. Mamolus laut waray. Ido nang edeta nomor 400 siya pulusia iya ati kamang kainang ayat 2 iti. Laut tari par laut hamuna. Sudah masih tamang dehon. Nang aik na magodangi. Tapajo. Tung naso ayat 2. 400 siya pulusia ayat 2. Hamuna nang aik na magodangi tung nasutar mo sokona nang gosada o
lampahit ja rohado hoton dimu. Ima kehebatan ni Tuhani mabait tada halongangan di jolmay. Holat tapajonok otik obuk taon tu api manang tulampu pitor mosok do. Holat tapajonok dagik taon tu api namar nala-nala pitor malala do mosok. Holat lao sautik tutopi ni laut na di belawanan misal na masuk masautik apalagi nang malo berenang songonau pitor maup do. Alay ang gobang soni Tuhani nang pemardalan na sida di bagasan lauti dang manang mahuwa na sida molo uli na sida masuk uli haruar ima na taida di habal gaun ni debata na pinakina sida ay naso di boto hamu na kita heed di nomor 400 polisi songon na sosudero hamu na kimarede wah husuku juta hamu kamang kainang ay nanek sotari pardohita ati piadang lomor hamu na taripar alo maripertibiok kami ng bibil. Nang taripar do hamu kamang kainang. Taripar ni mo joto. Iba ikoni do da ikot taripar do anggo holad di Banua to ngodo hamu sahau ma. Alay ko taripar do tu huta Kanaan tu Jerusalem na berui ate. Unang holad lala di ngolu pardagi ngonon. Bolo holad lala di ngolu pardagi ngonon. Hamaguan si saliling nililing na nama. Alay mono nunga taripar. Gabe las niroha nama na jaloota siya Tuhani. Jadi ido na pinabuan na marhiti-hiti hatan itu hata pola 15 ayat 14 ayat na kinataida. Dungi dia dehon si Musa dohot hala Israel. Maede di Jahoba akka didok nasida masongonon. Marede maauto Jahoba. Ay marmulia si tutu ibana hoda dohot parsihudulna diusopon tu bagasan laut endehon amen ho puji ho Tuhan endehon amen ho puji ho Tuhan endehon amen bawo amen bawo amen siya kudumisa ima ibu to hamu do na wedde honi daong ima hola dia tak kuasai bahasa Batak bahasa Pakpak bahasa Simalungun bahasa Karo ido nataboto anggo bahasa Tanzania songon na wedde hose nakani hubak taboto do ati alay diterjemahom may songon kontami domino mga dehon habal gaun ni debata di pabahenan ni ngolo ni bangsoy. Ido nang sahaturiata HKBP cinta damayon. Asal mahobohong bangsoy jala unang mga lolo ikon mga dehon habal gaun ni Jahoba do. Nung adido na sila nakin marmulia do debata ni si Musay. Marmulia do debata ni si Miriam dohot si Haruni nang bangso ni debata pe. Laho parwarhon nasida asal mahohom nasida. Ida ben nadilokon di 2 Musa ayat 10 bidu 10 ayat 10 sudah maju tamad doko na kamang kainang. Jahoba do marporang humokop hamu asal mahohom hamu. Sahalinay majo. Jahoba do marporang humokop hamu asal mahohop hamu. Ay buasa sa ido inang bilu peruso ni. Huida hamu sa bagian nang modohodok. Memang ngatabu nang modohodok sonari. Modohodok dohi tatahe. Daong ala ni gugu ni suama ni bil perui menyati. Badang modohodok atong. Mono dido dison Jahoba do marporang humokopamu. Di paluas debatado bangsoi. Nakin mangalewati laut warai. Ido benadido nakin di ayat onomi. Tangan siamun mi ale Jahoba. Marmulia di bagasan hagogoon. Tangan siamunmu ali Jahoba mangaropuhi musui ay debatama maralohon nasida nakin edeni korgabungan naposomido au Tuhan di harajaon mi edeni ama eksaudi Jesus si parmahan au ay di parmahani do bangsona gabe naposona musena saluhutna akabangso ni debata
Ido nataida. Tangan siamu ni debata mamasu-masu bangsoy. Di tangga kapirang ni debata. Ima hamoraon. Di tangga siamu ni debata. Hamuliaon dohot pasu-pasu di lehon may. Dada di debata Jehovah isa diri. Alay di pasahat doi tu bangsoy. Tangan siamun ni Jehovah nanakin mangaropuhi musuni. Bangso Israel. Ima halak Mesir. Namabahin na sida mangalonokon tulauti. Alay taida ma. Balgado holong ni debata. Ido dita nomor 700 cadai. 715 dita he. O bolo 700 cada tu horo au marpada do hape. Anggo 715 balgado holong ni. Tuise do balgani holong ni debata. Tutonga-tonga ni bangso na hinaholongan nai. Tuise do balgani holong ni debata. Tu HKBP cinta damai. Amin amang inang. Amin. Balgado holong nai madongani. Mangaloas. Hita, bui, marede taripar, di pabahinan na naung tolhas tu hita. Dito gihonho marhite-hite asiasim, bangso na pinaluamon, di patolhasona sida, marhite-hite hatugaonmu, tubagasan inganan ni habadiaonmu. Diyokuhon, bangso Israel doi, dohot, hita na porsiya di guar ni Tuhan Yesus Kristus. Isi masongon ho ali Jehovah dangadok tudusan na didok di patik para parjuloi audo Jehovah di batam ninna di batata dang jadi marakup au bainommu di batam dia do lapatan ni ondo ikon umbiar rohata jala humolong jala upos mida di bata asa mida nasana adong. Molo tahaposi tu hatay di bagasan nguluta. Ise masongon huali Jehovah di tonga-tonga niyak ka debata. Dang molo debata. Molo ni kurakin ejaan na tutoru. Ima debata gana-ganaan. Alay ise masongon ho ali debata. Molo ni ku ima debata Jehovah. Jaya sa taboto pa ni mabida hom majaha. Molo huruf kecil do tabain ima debata gana-ganaan. Alay bolo debata na besar na balga. Ima debata Jehovah na paluahon hita. Siaragam ni ngolu ni hadosauta. Di bahini marhite-hite hatabate. Ima alani sonang ni ngulutta di bate. Ima alani sonang ni ngulutta di bahed di bata. Alay bolo marukil hita tapatudos maede na marukil atong. Molo marlas ni roha hita. Marulang tahu kita tapili ma edelas ni roha tu si. Molo tu budak danak tapili ma ede puji-pujian tu si. Alani pabahenan ni Tuhani di tonga-tonga ni keluargai. Maragam do ede na pinasahat ni pencipta lagu bohado mangaran semen doho denggan asaboy di deho jolmai tu habalgaon ni debata. Dada holan ede hanguluan hadagingon naing pakyota alay marhite-hite hinatipul dohot hasangapon ni Jehovah do naing ede honota pabahenan na di bagasan nguluta. Di bahini toktong mata puji tuhatay na mamasumasu dohot na madongani hita. Di minggu sadarion di minggu kantate nga taboto be Tuhanido na madongani hita. Tuhanido na patari parhon hita. Dingolunuaing nang dingolusugot pe asa marulupulup to ditay asa marlas ni roha hita dungi mo sa ito minggu na ro naik matuhat tatuban wagid jang marhite arihana na naik pesta honota taboto ma balgani holong ni tuhatay nga marlas ni roha nga mga dehon habalgaon ni guarhu nga marmulia aw di bay bangsoon termasuk HKBP cinta damay hupamasuk ma tuban wagid jang di surgo hasonangani inganan na dumenggani di sima marolopolop marede-ede akan na porsiay ido na taha porsiay ido na taluluy ido jabarta asa gabi si parmonak kita di Tuhan Yesus Kristus na makaholongi hita di bahini toktong may banat apuji jala tapajojo magwarnay ganupari ganuptiki di bagasan nguluta asa sonak kita di pardalanan ni nguluta nang pemaol na taadopi alay molo Jehovah maralohoni sa luhut na boy do hitamo nang jala marlas ni roha. Amen. Martangi ang mahita.
Mauliate madiholi Jehovah di bata ama nami di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan si Pangulo hami. Hodo songon Raja Bolod di hami. Na mga lehon haluaw di pardalanan ni ngulo nami. Dia kati kinasalpo sa hatu bagasan sa daryon. Nung nga di pasu-pasuho hami jala di dongani ho hami Tuhan. Ragam do si pata akahamaolon na hubulus sami di bagasan ngulo nami. Alay hamonangat do di ujung na di bahin ho tu hami songon bangso na hinaholongan mi. Gabi maredetari par do nasida. Songon iman na kami Tuhan. Boy do hami maredetari par di bagasan ngulu nami. Ala ni habalgaon na pinasahat mo di bagasan ngulu nami. Di bahin ita mama ho hupapuji-puji hami hupasangap hami toktong di bagasan ngulu nami. Ali Tuhan nami jala di bata nami. Say marlas ni roha mahami na mangidehon habalgaon mo. Ala ni pamasumason mo dohot panupak mo. Natoktong sahat di bagasan ngulu nami. Tuhan nami jala di bata nami. Molo di pasahat hobang somi manaripari laut vara manang laut tiberaw. Sahat tutano kanaan. Mardalan na sida di bagasan hasonangan. Di pasu-pasuho ngulu na sida di lehon homan na siya banuagidjang. Lausongoni manak kami Tuhan. Pasu-pasu mangulu nami di ngulu pardagingon na di tanoon. Jala toktong ma ikon sahat hami tulas ni rohat tu Jerusalem na baru molong nga tok kami porse makasih holi barita na uli imalas ni rohan nami songot hanak Kristen na mangihuton ho dang ditadikok ho hami nang gosatokin alay hulupon hami ma pabahinan mi ala ni padongan yon mudohot pangaramot yon mudi hami hodo Tuhan na paluahon hami disudeva gam niyak kahamaolon. Di bahini say martangi yang dohami tuho Tuhan. Doho mangedehon habalgaon mo toktong. Nasaha di bagasan ngulu nami. Hupuji hami maho Tuhan ganupari di bagasan ngulu nami. Na mamasu-masu hami. Na patari parhon hami. Siar ragam niyak kahamaolon. Doho tak kanahudalani hami pe Tuhan. Nang pegudang aka suga-suga duri-duri. Alay toktong doholong mo nabalgay. Saha di bagasan parngulon nami. Pasu-pasu makayanakon nami na Mehmet. Ibur-ibur magodang manasida. Pasu-pasu makayanakon nami na marsikola. Pasu-pasu kayanakon nami nang sa hatu perkuliahan Tuhan. Pamonang kayanakon nami Tuhan. Secara khusus na dihakabipi cinta damayon. Asa toktong hami madok mauliate di hinading gani pabahinan mo. Akan na di bagasan parsahi iton pe Tuhan. Na di rumah sakit nang akan na di bagas nasidabe. Lehon mahamalumoni Tuhan. Asa toktong marulupulup naktod di nasida Tuhan. Madjalo hamalumon ni sahiti. Akayanakon namin na mga luluy karedyo patongon parkaredyuan sesuai dengan talenta masing-masing. Songoni maalituhan nami akayanakon na mga luluy sirokat ni Tordina pe patongon manang lasnirohan ng dinasida. Asaboy toktong nasida mangedehon habalgaon muna sahat di bagasan ngulu nasida. Atong setiap keluarga alituhan ng pribadi ganuk marsada-sada say homa toktong na mamasu-masu. Lasapohan nami Tuhan alaboy tabba yanakon ni ruas ni Horiam marhiti hasosorang ni sadayanakon ditongatongan ni ruas ni Horiam ibur magudang may tugutuguan ni Natoras gabi yanakon si halaconoton jala na mabiyar tuadupan muna badiyay gudang akan nariko ditongatongan ni ngulu nami dohot program ni Horiam hagabi picinta damay say homa na mamasu-masu tangyak konon nami pe nang bangso nami o Tuhan say leho nakahasadaw dohot las ni roha say padawa katahi-tahi ni parjahat Tuhan. Buhay do kami lomos jala mabiyar. Madala ni ari-ari ni ngulo nami bolo sa mardong at tonho kami. Dunghodongan nami ali Tuhan. Tiurdo sa luho na nasa ulaw nami. Atok porsiama kami Tuhan. Di padongan na mo di bagasan ngulo nami. Mga sahon na siniruham nung nga martangyak kami. Sa ijalo mapamudyon nami jala sa isa madusa nami. Di bagasan Tuhan Jesus Kristus. Uloy manasa Pangiduan nami. Amen. Mared de mahita, laos pa pungupilian. Di bata
sadar las jong mahita. Tatangyakon ma piliata tuado pani debata martangi yang mahita. Ali debata amanamin na di Banua Gijang. Hodo hararoan ni saluhut silehon-lehon na dinggan. Dohot na sa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nilehon mi tu hami pilian nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Paso-paso may jalaramoti. Asahu parhasyang hami pelianon, pati bulhon harajaon mo dito nga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam tadahami gudang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Di Banua Gijang, say pinarbadia ma guarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalo mapasu-pasu siap tuhatta debata. Di pasu-pasu jala devamoti Tuhan debata mahita. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuhita. Jala asima rohana midahita. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuhita. Jala di pasarhon madamena. Tutod ditabe. Amin. Selamat hari Minggu madihita salhutna.